wa mo elantate mpano ho teng sa lepola o sengwe ha re ke re butlwa gona ka ba o di tadimile jwang maobane ha ba se ba bang bane ba le tsena ba tseng ditamene ba bang ba kopokane ditshego ba itse le hore ke tsa tsama thaba tsa bo ile ka etela diteng so tse re mo ho tsitseng matsapo a banna le basadi ba o ile ba tsa bua jwale ba ne ba tsula ka o tseka sa ema ka tsike le harap shadi ka le go tsa ka se mo ba tsike makgolo a ke ne ke ile sheba gore na ka mora gore tseno go tsa ka ke a ebe mo ka lona le tsa ka mo ba mo tsa dikgetho tsa pedi ha go ditho nngwe supa a re mmuso o tla tswalwa ke dikgetho tseo di teng go latela e tsebetse taba tsa polao eo e setho ya ba jo iterwa ha bona tenta na ke fumane hore ha ho letho di entseng ho fitlhela jwale hape ke fumane hore motse o eketsehileng so a ile matlo a magolo ha di a manyana o bolelang hore o se ho ka etsahala hore a mang a ona a dutse hodima sekoti se tsetseng matsapo a banna le basadi bao ba sekodi ba neng ba itse ka hore ba taemane ba sena ba ba le tsapo le lehlohonolo la ho kopana le baahi ba hlotse bao ba babedi ba bona e le batjha nakong ya ho tsitelwa ha dithoko tsa baithuti bao mme ba phethela masika le masika a ditse ana bona ke nkgono le ya dila le ntate mogolo ba buile ka ntseng hore ho ne ho fosahetse ka nako eo ho ntse ho fosahetse ke tla kena mme ho tla dula ho fosahetse hore e le basotho bano ba ne ba sebakeng se neng se kgalla mantle a baahi ba motse wa hlotse ke tsa poloko ya ba se hlokahalang ke hore mmuso a lelle ho hleka matlo ao e se e le a ba go patsane le dikotsi haedi tse fetetseng masapo a basotho bano a pate botjha ka tlhompho e lokelang mosotho e mongwe sa nnate hore na o ne a entse eng ha tla dumela ka mokgwa o jwang maikutlo a bona a ba tsile ba itse ya basotho ba bangata gore ho ka etsahala hore ka lebaka la polao e setloho ya basotho bao e neng di etsahale ha kwata hole le moo ba neng ba tsitsana le mmuso taemane ha ba tla bolaela le baahi ba ha kwata bao e leng ke le banna basadi le bana lesotho le tla dula le hloka kgotso mebuso ya lona e hana ho tsa moruo o nyotsolela letsatsi thabang ba dumellane le bamamedi ba putsalatso ya maafrika ba kgale le ba jwale hore mohla motsotei ka mmuso wa hae a ka ananelang tlhapedi ena ya bona ditshebeletso tse tlang ho etswa moo ditlhodileng le tse kgoloso ya basotho bohle ba nnileng ba bolawa le ho utlwa mafu a sa tsitsihaleng le a tsitsihalang fela a tsweletseng a sa sebetsa ka tsela e tsitsang ba ileng le ba ba ditshebeletso eno ya kgoloso e se e etelle pele yena motsotei a hlalosetsana melapo e tsele kgotso e kgutlele Lesotho ho basotho